Shiga hkam da la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata 11 ya, Maji ta, shata si, 4 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan lam mayan na mare kahtawng ni hkan Sit Commission kawn dap shara jahkrat nna, mare kata pru shang lam ni hta shagit shagyeng ai lam ni galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpakan lungwa, yu wa, mawdaw, sengke ni hpe gaw gumhpraw hta sha nna, grai wa shagit shagyeng da ai lam n nga, lai wa shangun ai rai tim, bumga masha ni mare de wa kawan ai rai yang, sawp jep, hkum pat shagit shagyeng ai lam lata lana galaw ai sha n-ga, n mai hkawm sa ai shara ni mung, masat kau ai lam nga ai hpe ginra masha langai ya na zawn tsun shana wa ai. Hpakan lam lungwa yu wa chyawm me gaw de hku, kik ji jaw, rai yang gaw, mawdaw da, sengke da, de hku gaw mai lai nga hpa gaw n ra, kai ngan ai na, nnan na zawn shagit shagyeng re n nga. Ladim anhte mare masha ni gaw, tinang mare, tinang dum da pru shang gaw yak ai ga rai nga ya du hkra. Dai lam mayan nga ai Sit Commission dap ni gaw Namya mare, Katmaw mare, Senghpra mare lam ding yang, dap shara jahkrat shagyeng ai sha n-ga, shagit ni jahkrat let shara la nga ai majaw, jahkring hkring laknak kaba darung bawm ni ngoi ai lam ni mung nga ai hpe na chye lu ai. Hpakan lam ntsa na mare masha ni gaw KIA hte Sit Commission dap ni dai lam mayan gasat poi laja wa ai majaw, hpyen majan hpe hkrit tsang nna, lai wa sai shaning 2025 ning April shata kawn tinang shimlum dum ai shara ni de hprawng koi yen hkawm nga ai gaw, dai ni du hkra naw rai nga ai lam, shi sawk lang yaw ayung shiga jaw da ai. Bawngban Group Online karum hpung, Group 6 kaw nna shawng lam gasat gala majan hta amyu mungdan na matu lagaw, lata, hkumhkrang, daw jen ap nawng kau ai kaw ningja ni hpe sa du kawan karum ningtum jaw ai lam chye lu ai. Amyu mungdan hpe tsawra let makawp maga nna gasat poi shang ai hta hkumhkrang daw jen ap nawng kau ai myu tsaw share ninghkring ni hpe galoi mung hkungga tsawra manu shadan nga ai ngu hpe masat masa galaw mayu ai majaw ya na zawn, kaw ningja dabang de du hkra sa du kawan let ra kadawn nga ai arung arai ni hpe sa du karum jaw ai re nga nna, Bawngban Group Online karum ningtum hpung na lit nga ai sara num langai ya na zawn tsun ai. Myu mungdan hpe tsawra rai na, anhte myu mungdan hpe makawp maga ya a marang e, lagaw lata n hkum n tsup mat ai kaw ningja ni yawng hpe e, n mu n chye hkat timung, galoi mung shingdu de na, hkungga tsawra manu shadan nga ga ai, ngu hpe e sakse madun mayu ai hku nna, shaning shagu shata man 12 rai jang e, hkan kawan n-gun jaw ga ni hkan tsun, akyu ni hpyi ya rai nna, kawan katsan re rai nga ga ai. Shata man 12 kaw n lu sa mat rai nna, shata man 1 kaw she, dai shaning nnan kumhpa ngu hku na, sa du kawan katsan re hku rai nga ga ai law. Sa du kawan ai kaw ningja dabang ni hta ginjaw ginra kata na kaw ningja dabang ni sha n-ga, Hpunau Rakhai Amyu Sha Rawt Malan Hpung AA kaw ningja dabang, laksan sumsang nga kaw ningja dabang hte masat masum tapa kata na kaw ningja dabang yawng jahku kaw sa du kawan akyu hpyi ya let, ra kadawn nga ai arung arai ni malu masha, sau shakau ni hpe karum jaw ya ai hpe chye lu ai. Bawngban Group Online karum ningtum hpung gaw, lai wa sai 2015 ning kaw na hpaw shabawn da ai online group rai nna, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai ni, shawng lam hpyen man hta amyu mungdan magam lit gun hpai nga ai ni, kaw ningja ni hpe ra kadawn wa ai hta hkan nna, dang di dang dep ai made karum ningtum jaw ya nga ai wuhpu wuhpawng langai re hpe shi sawk lang yaw ayung shiga jaw da ai. Putao Mahtangbaw ginra hte kaga mare kahtawng ni hkan Sit Commission dap kawn lai wa sai shaning October shata ram kawn hpyen kasu hkawm ai lam ding yang n-gun dat galaw nga ai majaw, ginra masha ni dut dang ai lam ni law nga ai lam sagawn chye lu ai. Ya ten Putao ginra kata Sit Commission dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan jahkring hkring byin ai lam ni nga ai hte, gasat gala majan a majaw hkawm sa hkawm wa hkrun lam hta yak hkak ai lam, Sit Commission shagit ni hkan n lai shangun hkum pat da ai majaw, mung shawa ni a hpaga yumga, dut ginlen galaw lu galaw sha lam hta mung, grai yak hkak dut dang ai lam ni nga ai lam, Putao ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Sit Commission dap ni gaw hkawm sa hkrun lam shagit ni hkan gumhpraw hpyi shakyeng ai lam laja lana galaw nga ai rai nna, hpyen rim lahkawn ai lam ni a majaw ya ten ginra kata mung shawa nkau hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Laisa di hpe yin kun jaw nga ai nu wa machying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.